clear tu te chi bai vek ule hei tun chuma nizan lama mi zau ghost hunter te thilton whatsapp lama tele media lama te alare me ma nizan lama anruang mu te po ka hei en fia zo ani to a le tunge ni ti thlengin tual thattu te po an thret suak to ni ina langa chung te chu kan ngai thale lok don ani ruang en fia zo ani to youtube pa anram huai zon na da thin ghost hunter channel pakhatin video an siamna thlam pakhata mithi an hmu chu forensic science laboratory mithiam ten an endik zo to a police atanga bengwana ten thuan don danin ruang hmu na mun hi di mun zol aizol chom tu tuipam na thlong lui bul ni in ruang hi thlam chunga hmu ania video siam tu te hian police te chuni zan ni som thum tharuk sang ni som ni pathum dar som pani vel khan an hriat tira police te hi kalngalin tukina FSL mithiam te nen endik ani FSL mithiam te hian uluk taka an endik nuwa tha nge ni hriat ania atu khuma hliam tuarin mundanga ero a hliam hmu tura omlem lawani police te soidanin mithi hi vanlal zoma kumsom nga panga rasiveng lungleya omni in PHE department a driver na thok thin ni hriat ania rasiveng a hian a omlauna arei ton ni hriat ani bok address dang hriat ani lo thung lunglei rasiveng atanga bengwan na thudon danin vanlal zoma ruang hi a unau pa lunglei ramthar veng ami in aladon ani hetiang hi thil thlen dan ani mek lain police te chuan chui zui zelin ghost hunter ten di mun zol tlong lui bul thlam pakhata nizan ni som thum tharuk sang ni som ni pathum ruang an hmu that tu ni nge pu te chu vo in ni khat thlasari chundar khat khan man an ni thudon danin tual that tu pu police in an man te hi lal rauliana kumsom li pathum son of dengki male lal siam pui kumsom li daughter of chal soi thangate an nia tlan baw an tum lain man an ni an man na mun hi aizol khopon ni in aizol pan pui turin he thu zia lai hian tlai dar li hian boi pui me kani tual that tu pu te hi aizola thu zo fia an ni dona atu langin kota phalna dilan yang police chuan tual that tu ni nge ya an ngaya kotin thiam lo achantir ma chuan mi puila mero chuan tual that tu pu rin ti bakin zia remri lawani